Tsis yog sab tod na, ntawm lub rooj no tab sis mas nws yog lub rooj sab tod xwb na. Ib pliag nej mus sab tod tsis pum na, nej nkag qhov twg los tau, nej nkag koj txhua koj txhua tso. Nkag mus nyob mus puv tso, nkag tso qhov twg yeej tsis tshuav. Kuv lub plawv no na yog, yog tias leej twg tsis nyam tau ntau lus ntsis kuv los tau tab sis kuv tsis muaj chaw nyob na. Tab sis kuv yog leej twg nyam nyam kev lom zem na, nws nyob mus na, lub plawv no peb qhov ncauj lom zem nws sawv ntsug xwb yog. Cov tub ntxhais hluas Lwm Vaj yog cov uas nws coj tus khub zoo zoo tuaj no yog, coj lus nyob ua ib pliag peb haus cawv lom zem no yog, yog nyob tom cov ces haus tsis muaj neeg pum na. Cas no leej twg luag, leej twg caij lus sawv no. No yog ob lub ha. Tus thib 20 tsawb no yog Tuam Laj, tas yog Thov Txim Ntau yog, thoob yog ib lub. Tus thib 26 no yog Pej Pov Yees ntawd, ib lub tog hoob ncoo. Tus thib 27 no yog Pej Ntxawm Pees yog, Foom Txoov, tas yog ob lub ha. Tus thib 30 no yog Lis Nyiaj Suav, Ntxoov Lis, Pej Ntxoov Lis ntawd, tas yog thoob yog ob lub yog. Tus thib 31 no yog Pej Pov, Pov Ntxoov Mus Txoov ntawd yog. Npias yog nws pab ib las npias. Tus thib 32 no yog Pej Pov Yas ntawd. Thoj Vwm ntawd yog, Vwm. Pab yog tog hoob ncoo ib lub. Tus thib 36 no yog Lis Nkaub yog, pab tas yog ob lub. Tus thib 37 no yog Xaab, Pej Xaab ntawd, pab yog thoob ob lub. Tus thib 38 no yog Pej Kim Choj no yog, Looj Kaub yog ib lub, tas yog ob lub. Tus thib 39 no yog Tswb Yawm Vaj ntawd, pab yog tas ib lub. Tus thib 41 no yog Caiv Tooj, pab tas yog ib lub. Tus thib 42 no yog kuv yog, nws pab ob lub cawv, hab pab ib lub thoob. Tus thib 43 no yog Yij Lwm, Yij Lwm Hauv Xa Las, pab thoob yog ob lub.